Ya. Siapa keluar bendera? Siapa keluar bendera? Siapa keluar bendera? Oh, ya. Tidak mengeluarkan bendera karena ada protes. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Sapi yang masuk final. Iyâ, torè, untuk golongan kalah, sapè rajâ, sapè kènè', bâkta pakabudi, termasuk jhughân golongan sapè menang, bersama Pak Ayu Preti. Bersama Pak Ayu. Kamu. Iyâ, torè, jangan memperlambat. Iyâ, torè. Nèka tinggal. Pèlè laju nè. Bâdâ sapè nyetrek, engan. Oh. Iyâ, torè, sapè nomer bhendu', sapè nomer 20, sareng sapè nomer 40 bhendu', bâkta pakabudi, termasuk sapè nomer 2, sapè nomer 33, sareng sapè nomer 39, nèka bâkta pakabudi golongan kalah, termasuk jhughân sapè golongan menang, sapè rajâ, sapè nomer 1, sapè nomer 27, sareng sapè nomer 47, sareng sapè golongan kènè', sapè kènè', golongan menang, sapè 16, sapè nomer 32, sareng sapè nomer 45. Bersama Pak Ayu Preti. Si goyang. Abit ghâllu, kana'. Ser. Oke, gas. Iyâ, torè, Bu. Mon nganèka agoyang. Adhu, matè mosona. Mosona matè. Torè, Nom Samsudin. Agoyang jhughân, Nom. Adhu. Iyâ, torè dipercepat. Napa? Orang lemes, ayo. Mohon dipercepat karena ini waktu sudah malam. Takut kamera dhâggi' nèka ta' bisa arekam. Aduh, Nak. Nèka. Lah, toron nanti ya kok. Lah, marèla. Ada malem, Mas. Pokol 5, oh. Nomor 36. Pokol 5. Kan aku ngamit-amit kering bebek. Ajâr, yâ. Ajâr, yâ, ta' nèng dâri ghuruna. Torot, torot, dina. Sè pentèng marèna lobster. Adâ' lobster marèna awas, nah. Apana siap, yâ, bâdâ sapè, nah. Nomor 20, apa satu kali sana nomor 48. Nomor 8, joker 1, Ketua Haji As'ari Kejep, bâdâ mungkin Dajjal Salempang Merah. Amsa nomor 20, Seset Potè, Ketua Kevin Kejam, bâdâ mungkin tengah Salempang Konit, Biru. Amoso jhughân sareng nomor 48, Bintang Kartika. Ghâdhuwânna Bos Norman Mujais, Kades Nonggunong, bâdâ Moking Lao asal Empang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. 30. Ongghu petteng. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, col. Merah, kuning, biru. Juara satu Joker. Juara dua Bintang Kartika. Juara tiga Sisit Potè. Selamat kepada para pemenang. Lanjut samangkèn Bapak jhughân nomor 39. Nomor 2 Setel Kopok ghâdhuwânna Mas Wan Adnan. Bâdâ Mongking Gajah asal Empang Merah. Amoso nomor 31, Keddhâ' Manjalat ghâdhuwânna Rasid Sokarame Pasèsèr. Bâdâ Mongking Tengnga asal Empang Biru. Amoso jhughân sareng nomor 39. Panji Laras ghâdhuwânna Totak Salawi Soletian, bâdâ Mongking Lao asal Empang Konèng. 3 menit. 20. Col. Iya, biru, merah, kuning. Biru, merah, kuning. Juara satu, Keddhâ' Manjalat, Rasid Sokorame Pasèsèr. Juara dua, Setel Kopok, Mas Wan Adnan Rasong. Juara tiga, nomor urut 39, Piring Terbang, Ketut Saiman Nanto. Keluar. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Babak final golongan menang grup sapi besar. Nomor sèttong amoso nomor 27 sareng nomor 47. Nomor sèttong Remblong Oke Gas, ghâdhuwânna Kevin Jumawi. Bâdâ Mongking Gajah asal Empang Merah, amoso nomor 27, Joker dua, ghâdhuwânna Haji Asari Kajang. Bâdâ Mongking Tengnga asal Empang Biru, amoso jhughân sareng nomor 47 Dendeng Potè, ghâdhuwânna Haji Ahmad Pagantenan Pamekasan, bâdâ Mongking Lao asal Empang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Ya. Siapa keluar bendera? Siapa keluar bendera? Siapa keluar bendera? Oh, ya. tidak mengeluarkan bendera karena ada protes. Ya. Oke. Sè selawe keren, Joni, monggo. Oh iya, mangkèn ghi, kaulâ ghi' ngocola sakalè. Kaulâ ghi' ngocola nèka sakalè. Kalè sakalè. Ghi. Oke, sè selawe, ocol sè selawe. Marèna padâna kabbhi. Sè dimma sè 32 sareng nomor 45. Nomor 16, Kedhep Mancerat Gatut Arya Pradana. Bâdâ Mongking Gajah Salempang Merah. Amoso nomor 32, Naga Mas Gatut Kades Kodi Pamekasan. Bâdâ Mongking Tengah Asalempang Biru. Amoso jhughân sareng nomor 45, Rapok Gatut Maulana Sabri, bâdâ Mongking Lao Asalempang Kuning. 3 menit dimulai dari sekarang. Dua jul. Iya, biru, merah, kuning. Selamat juara satu golongan kecil, Kades Kodi Naga Mas. Ya. Ampun.